Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is MB Coaching BTR, Grade 8, Geography, Chapter 2, Day 12, ချင်းလူမျိုး။ ချင်းလူမျိုးများ နေထိုင်ရာဒေသ၊ ချင်းလူမျိုးများ၏ ရိုးရာလုပ်ငန်းတွေလည်းများ၊ aró cúñço cúñço sub-topic ókkol ere bútore asé, añára ချင်းလူမျိုး babote fori zaiyum. ချင်းလူမျိုး, Cíng zati ókkol, yáni Arkanor uoddí ziyán mane ki state ba state asé, yían óilde ချင်းပြည်နယ်. ပြည်နယ် yíanor moiddé ar Arkanor uoror hissát, yáni Busidongor uoror kissú hissár moiddé yó, ortát Arkanor eriyar bútore Cíng zati ókkol asé. 2014 ခုနှစ် 2014 sonor သန်းခေါင်စာရင်းအရ adamcúmari mutabek ချင်းပြည်နယ်တွင် Cíng ပြည်နယ် moiddé လူဦးရေ manúicor gonona 1,480,000 ခန့်ရှိပြီး yáni 4,80,000-or moto tákiyóre. ၎င်းမှာ e hégun óilde မြန်မာနိုင်ငံ စုစုပေါင်း လူဦးရေ kule hale Borma decor manúicor gononar 0.9 ရာခိုင်နှုန်း ဖြစ်သည်, mane matro 0.9 percent ói. ချင်းပြည်နယ်တွင် Cíng ပြည်နယ် moiddé ချင်းလူမျိုးများ အဓိက နေထိုင်သည်, Cíng zati ókkol, mane Cang zati ókkol, añárar Arkanna bacát Mogat óile Cang zati ókkol eriya, Cang zati ókkol ei beci issá yíanor moiddé táke, hás gorí yíanot táke, အဓိက နေထိုင်သည် mane hás gorí yíanot táke. ချင်းလူမျိုးတို့၏ နေထိုင်ရာဒေသများ Cíng zati ókkolor tákar zaga ókkol. ချင်းလူမျိုးများသည် Cíng zati ókkol, ချင်းပြည်နယ်တွင် Cíng ပြည်နယ် moiddé အများဆုံး နေထိုင်ကြပြီး hás gorí beci issá tákiyóre ရခိုင်ပြည်နယ် ရခိုင် ပြည်နယ် မကွေးတိုင်းဒေသကြီး စစ်ကိုင်းတိုင်းဒေသကြီးတို့တွင်လည်း ရခိုင်ပြည်နယ် tó, မကွေးတိုင်း tó, စစ်ကိုင်းတိုင်း tó tara ပျံ့နှံ့နေထိုင်ကြသည်, cíñça cíñça óiyóre táke. ချင်းလူမျိုးတို့၏ ရိုးရာလုပ်ငန်းတွေလည်းများ Cíng zati ókkolor tara rosomiyo hás karbar ókkol. ချင်းလူမျိုးတို့၏ Cíng zati ókkolor ရိုးရာစီးပွားရေးမှာ tara rosomiyo códori óilde စိုက်ပျိုးရေးလုပ်ငန်းဖြစ်ပြီး al cácor ham óiyóre စိုက်ပျိုးမှုပုံစံအမျိုးမျိုး တွေ့ရသည်. Ene cacbas goronor surot sokol boddoilla lok fa zai. လယ်ယာစိုက်ပျိုးရေး al dol gora, တောင်ယာစိုက်ပျိုးရေး mura zum gora, ဥယျာဉ်ခြံစိုက်ပျိုးရေးတို့ ဖြစ်သည်. Yían óilde ekdom murailla laha. Bazaró murarot, townó murarot, farahó murarot, endilla. Plain area kúbi hom, endilla ekkán zaga. Yar bade hoódde စိုက်ပျိုးရာတွင် mane cacbas goríbar somot အများဖြင့် beci issá ítara နွား goru ကျွဲနဲ့ moicódde ရိုးရာလယ်ယာသုံး ကိရိယာများ အသုံးပြု၍ tara rosomiyo zin naki giya ókkol asé, ei tarar rosomiyo zin al kudal nahol zin asé, inor estemal gorí ထွန်ယက်စိုက်ပျိုးကြသည်. Sóiyore dana zuha, dana duna ba gas gusala laga zuha goré. စိုက်ပျိုးသောသီးနှံများမှာ tara lagade gula gala ókkol óilde စပါးကို အဓိက စိုက်ပျိုးပြီး dánore hás gorí lagaiyore ယာသီးနှံများဖြစ်သော kétir gula gala ókkol óilde နှံ၊ ဂိတ်ချံ၊ နှံစားပြောင်း၊ မုကာစွာ၊ ပြောင်းဖူး၊ မုကာဂူလာ၊ ဆေးရွက်ကြီး၊ အဒါဖတာ၊ ဟင်းသီးဟင်းရွက်များ, yar bade totorhari ókkol, ဥယျာဉ်ခြံထွက်သီးနှံများဖြစ်သော bagan barittún bairede gula gala ókkol óilde kofi, haide kofi ziba asé iba, limmo, limmo te añára miça limu ziba hoi iba, ba hola, ပန်းသီးနှံ, yar bade sep gula de စက်မှုကုန်ကြမ်းသီးနှံဖြစ်သော mane industrial kesamal hísabe óilde ကြံကို စိုက်ပျိုးသည်, yáni kuccelore tara စိုက်ပျိုး gore. ချင်းလူမျိုးတို့၏ အခြားလုပ်ငန်းတွေလည်းများမှာ Cíng zati ókkolor oinnainno rosomiyo harbar ókkol óilde အမဲလိုက်ခြင်း ciyaror zon, နွားနောက်, နွားနောက် mane ziba añárattú goyal hoó eriya, mane goyal, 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 ကြက်, kura, ဘဲ, añc, sei, sol, ကျွဲ, goru, moic, နွား, goru, ဝက်များ မွေးမြူခြင်း mane cóor ókkol fala dula gore. အိမ်တွင်းစက်မှုလက်မှုလုပ်ငန်းများအနေဖြင့် goruwari machinery haskar hísabe ပန်းပင်လုပ်ငန်းမှာ zin hoijja ham asé, hoijja hamottún ပေါက်တူး, ပုဇင်, ဘိတ်ခွဲ, ဓာတ်လံ, သံချွန်, သံကောက် စသော လုပ်ငန်းသုံးပစ္စည်းများ ထုတ်လုပ်ခြင်း, fañça, kudal, ene gul honda ekkán asé de in, yar bade sel, ene bibinno moinna hossa zatiyo jinis, ene ei dóronor jinis ókkol ítara mane ei Ortát ziín mane ki sépure moidde hazot góle, endilla mane ki dhoilla bodhoilla, fáñça, hudal, ene sel, ene yar baade honda, e dóronor jinis ókkol bana. Yar baade jekku yakke longe miya, jekku yakke longe kut bananor haz karbar, piya, sára, sára bana, thong, boro boro lai bana, pallung, pallung óilde ziba ítaratte ói matár moidde roci diyóre, fisódi dhúlaiyóre ziba turung lo, ibare pallung ba pallaing hoó. Cing harang. Yar lói dó longe miya, íin ókkol bana de, haz karbar ókkol lókan jadi gore. Yekku akka ehónor thaimor moidde cíng yó ya awe ete miyagu, cíng zati ólor ziín rosomiya hosuwar ókkol asé, íinore sái akka miya finle, mane mecin ókkol di, age átor sorhá mecin di banaito, ehón mane ki mecin ókkol diyóre bana. Cíng lumi miya neta yari ta miya isi buai longo miya. Cíng zati ókkol táke de zaga ókkolor rosomiya sodori ókkol, cíng piyani duin, cíng piyani moidde susu bonsai piyo miya hekta, kule hale cacbas goronor medir map, ene 97,200 hektaror moto tákiyóre, ere bútore al zobin asé de 8,100 hektar, yar baade olfo istor kétir zaga, yar baade bagan barir medir map asé de 4,050 hektar. Tóile becicca zaga reserve area, area. Kule hale 81,000-or moto zaga óilde cúipiyong toyamiya fijjadi, ortát lari lari óre ziba 1 bosór, 3 bosór baade baade ek zagar moidde ziba zum goronor sistem asé iba area. Zum ziyót ekbar, zumor tola ekbar ziyán ó, yían bóle baki 2 bosór ba 3 bosór no gore, 3 bosór baade aiyóre abar yót gore de kiyá, ói ere to fertilizer ba fáñs use no gore. Etálla buli zaga yían abar bol on foijjonto zaga yíanor moidde prai 2-3 bosór mane ki ziraiyóre gore. Etálla zum cas íba óilde cúipiyong toyamiya, saipiyo area. Yar baade legathai lemi hekta, legathai óile murare cúndor cúndor gul gul mura ziín ebbere behañtura íin no. Cúndor cúndor gul gul mura ziín asé, íinore tok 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 gori haçi haçi, 10 hát, 15 hát, endilla endilla, agori gori tok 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 gori haçiyóre héçe uggúa mane ki dandu. Íba, yáni ki ehónor thaimor moidde, direct ere murar uore faní tuliyóre foijjonto mane ki hudinna, udin barica dunu thaim goredde asé, ziín ektu fúñitta mikká far ar ki. Ballo far no, ballo farot borsatot gore de. Fúñitta mikká ziín ektu moina mikká, íinor moidde ekkebare udinot udda gorer faní tuliyóre. Erimma legathai lemi hekta asé de 4,050 hektar. Yar baade nuwa mui miucing, olotro zehón reserve zaga asé, murailla zaga asé ere, ene goru nuwa cong saile ítara mane ki gorit faitto. Nuwa mui miucing, aninge ita sidi goru fala olfo istor asé de. Yar baade nuwa nomiya gole mui miujadi tara goyalo fale. Goyal kintu asóle fale de januar no, ar Arkanor moidde hás gori mane, goyal óilde tuáñr ei giya mane ki muraili, murailla, murailla fa zai de. Ar ere to hono direct goyal falar de erokom hono record nai. Yar baade Fenlai miyo niduin, Fenlai cóoror moidde nga miyo ye longe ngo setting ne de. Nga, ortát miça fanir, guda fani dore mas fala ziba sistem asé, iba area. Iba hode cúru goijje. Intung atte goror estemalor lai buli jekku awe atte yachingu mane kutbadur o hosor okkol bananore indai luludi piulu jadi fotti ekkán goror moidde mane ki ortát, je, kut bananor uggwá uggwá ki asé? Mecin asé. Hotá endilla gori hoibo, indai luludi piulu jadi. Fottek gorot zendilla zorurot, hendilla mane ki fottek gorot ki banao. Yar baade, Tinsu Tomiya Sitafi, Fenlai miyo ani ne Haka miyo ani si, Tinsu Sito Seyum Miyama, Tabin Taine Tinsu Sike Miya Toludi. Tinsu gas okkol tákanor duara, Fenlai miyo de Haka miyo dage asé de, ortát Tinsu Si thok gore de, Tinsu Si thok gore de, mane ki sarungottun tarfil tenedde, mane ki oi ziba, no moidde laga de, no zura moidde laga de uggwá duk ne ki hoy de, ibe óilde mani Tinsu Sikeria Thóklok di hoó de ín bair goré. Ere rezon náki íbar ekkán ki ekkán hoó, asóle añáttu kúb zana nái. Zará noor has karbar goijjé de manúic asé, tará hoit faribá no bañdíyore, no zurar moiddé uggúa jinis lagai dibo, tel diyore, ei jinis íba duk duk náki ekkán hoó mone hoó. Yar bade ရေအားလျှပ်စစ်ကို အသေးစားလုပ်ငန်းများအဖြစ် ထုတ်လုပ်လျက်ရှိသည်။ Ortát fanir maiddome zibá uggúa karent toiyar gorówa, íba súñço súñço indastri ba súñço fektori hísabe hoó de gorát asé. ဖလမ်းမြို့နယ်၊ ဖလမ်း cóorór ငဆီဘ၊ ဟားခါးမြို့နယ်၊ တောင်ဘက်နဲ့ လိုင်ဘက်၊ yar bade တီးတိန်မြို့နယ်၊ ဇလွေ ba ဇာလွေ၊ မင်းတပ်မြို့နယ်၊ မင်းတပ်၊ ထန်းဇင်မြို့နယ်၊ ကွီစောင့်တို့တွင် အသေးစား ရေအားလျှပ်စစ် ထုတ်လုပ်သော လုပ်ငန်းများရှိသည်။ Zehetu eçé agagura mura, ek suroti hal, murattún sob somoi faní gamainna asé, endilla zagar moiddé ရေအားလျှပ်စစ် ထုတ်လုပ်ရေးစက်ရုံ ín mane ki bana fore. Tóile ငဆီဘ၊ uggúa, တောင်ဘက်, duwá, တောင်ဘက်နဲ့ လိုင်ဘက်, tinnúa, tarfore Titing cóorór moiddé Zalui, sairgúa, မင်းတပ်မြို့နယ် moiddé Mingte, fañssúa, ထန်းဇင်မြို့နယ်၊ ကွီစောင့်၊ ကွီစောင့် or moiddé yó, ei súñço súñço, prai fañssúa sówa moto, ítarattú súñço súñço water electricity plant asé. ခရီးသွားလုပ်ငန်း၊ sóforiya harbar. ချင်းပြည်နယ်တွင်၊ ချင်းပြည်နယ် moiddé ခရီးသွားကဏ္ဍအနေဖြင့် sóforor zonor, sóforor genda hísabe ဝီတူရိယတောင်နဲ့ ဝီတူရိယတောင် edde Ridri aintú, Ridri aingor uzu manúic လာရောက်လည်ပတ်သည် aiyóre berade ခရီးသွားဧည့်သည်များ ရှိနေပြီး sóforiya meheman ókkol tákiyóre ခရီးသွားဧည့်သည်များ ရှိနေပြီး sóforiya meheman ókkol tákiyóre စီးပွားရေး၊ စီးပွားဖြစ် ဆောင်ရွက်နိုင်သည် sódori hísabe gorón zaide ခရီးသွားကဏ္ဍအသွင် ဖြစ်လာရန် ortát sóforiya ekkán sokol, sóforor bebsa gorón zaide, sóforiya manúic loi bebsa gorón zaide, endilla ekkán sokol boni aibálla buli ဆောင်ရွက်လျက်ရှိသည် gorí zat asé. သာယာလှပသော သဘာဝရှုမြင်ကွင်းများရှိခြင်း၊ kuduroti bábe cúndorjo, kuduroti sinari ókkol tákar duara သဘာဝအခြေခံ ခရီးသွားလုပ်ငန်း၊ kuduroti ibábe manúicor acá zawa, sóforor harbar, ဖွံ့ဖြိုးရန် torokki óibolla Allah Allah ကောင်းသော acá zawa subida asé de, bála asé de, ပြည်နယ်ဖြစ်သည် ekkán state ói. ပို့ဆောင်ဆက်သွယ်ရေး၊ মালামাল আনা এবং পাঠা। ချင်းပြည်နယ်သည် ချင်းပြည်နယ် hoódde yián တောင်ထူထပ်သောဖြစ် mani mura far becónor duara ကားလမ်း၊ garir rasta, လေကြောင်းလမ်းနဲ့ hawai rasta de, ရေလမ်း၊ fanir rasta, အနည်းငယ်သာရှိသည် olfo istor asé de. ကားလမ်း၊ garir rasta óilde ဟားခါးမှ မန္တလေးနဲ့ ရန်ကုန်သို့၊ ဟားခါး miyottún Mandalay baiyóre Yangon loiyóre ki asé? Garir rasta asé. ကားလမ်းများမှာ garir rasta ókkol óilde ဟားခါး-ပလန်-ထီးတိန်-ထွန်းဇင်လမ်း ဖြစ်သည်။ Yar bade စစ်ကိုင်းတိုင်းဒေသကြီး၊ မကွေးတိုင်းဒေသကြီးနဲ့ ချင်းပြည်နယ်ကို ဆက်သွယ်သော ei tinú detare, tinú zagare mane ki duiyan state, ekkán, duiyan region, ekkán state, ei tinúan zagare ze rasta uwá mane ki goijjé, talukat goijjé, ibá óilde ပုလဲ-ဂန့်ဂေါ်-ဟားခါးလမ်း ရှိသည်၊ ပုလဲ-ဂန့်ဂေါ်-ဟားခါးလမ်း buli hoiba. Yar bade ရေကြောင်းလမ်း၊ fanir line, ချင်းပြည်နယ်အနောက်ပိုင်းရှိ ချင်းပြည်နယ် foccím di asé de ပလက်ဝမြို့ကို၊ ပလက်ဝမြို့တွင် ရခိုင်ပြည်နယ်နဲ့ ရခိုင်ပြည်နယ် loi ကုလားတန်မြစ်ကြောင်းဖြင့်၊ ကုလားတန်မြစ်ကြောင်း loiyóre, yani añára ziyán Kulataing hál hoi eriya, ei Kulataing hál dóriyóre mane ki Palawa foijjonto zaház solasol gore de yián añár sukór deha zana cúna asé. လေကြောင်းလမ်း၊ hawai rasta, ဖလမ်းမြို့အနီးရှိ ပလန် cóoror dhage asé de Surbung တွင်၊ Surbung or moiddé လေဆိပ်ရှိသည်၊ yani domestic airport asé. Yar bade မြို့များ၊ cóor ókkol. ဟားခါးမြို့သည်၊ ဟားခါး cóor óilde ချင်းပြည်နယ်၏ ချင်းပြည်နယ် မြို့တော်ဖြစ်သည်၊ ချင်းပြည်နယ် rajdhan ói. ချင်းပြည်နယ်အလယ်ပိုင်းတွင်ရှိပြီး ချင်းပြည်နယ် mazamaijja tákiyóre မြောက်ပိုင်း၊ တောင်ပိုင်းမြို့များနဲ့ uttore de doinor cóor ókkol loiyóre ဆက်သွယ်နိုင်သည် taalukat gorí fare, yáni asá zawa gorí fare. စစ်ကိုင်းတိုင်း ကလေးမြို့နဲ့ စစ်ကိုင်းတိုင်းor ကလေး cóor ziyán asé, yíanor loi ကားလမ်းများဖြင့် garir rasta ókkol diyóre ဆက်သွယ်ထားသည် taalukat gorí raikké. ဖလမ်းမြို့သည် ဖလမ်း cóor ziyán asé yían ဟားခါးမြို့မြောက်ဘက် ဟားခါး cóoror uttore ဟားခါး-ထီးထိန်ကားလမ်းပေါ်တွင် ရှိသည် ဟားခါde ထီးထိန် ကားလမ်းor uore asé. ထီးထိန်မြို့သည် ထီးထိန် cóor ziyán asé yían ဒေသထွက်သီးနှံများ elakattún bairede gulagala ókkol စုဆောင်းတင်ပို့ရာမြို့ ဖြစ်သည် dola goríyore yíanottún oinnainno cóor ókkolot ba bidecór moidde fathá de ekkán cóor ba zaga ói. ကန်ပက်လက်မြို့တွင် ကန်ပက်လက် ziyán ki asé, cóor asé, yían မကွေးတိုင်းအတွင်းရှိ မကွေးတိုင်းor bútore asé de ဆောမြို့နဲ့ ဆက်သွယ်ထားသော ဆော cóoror loi taalukat gorí raikké de ကားလမ်းရှိသည် garir rasta asé. ပလက်ဝမြို့မှ ပလက်ဝ cóorottún ကုလားတန်မြစ်ကြောင်း ခရီးနဲ့ ကုလားတန် hál dóriyóre ကုန်းလမ်းခရီးတို့ဖြင့် ortát kulor rastar sófor ókkol loiyóre ရခိုင်ပြည်နယ်သို့ yáni Arkanor uzu ဆက်သွယ်သွားလာနိုင်သည် asá zawa gorí fare. Añára cúru tákte deikkí Palawar moidde, Palawar loi jahásor lain accíl, ehón Palawa direct Cóktottún, mane ki, Cókto bái direct Palawa ekkubare gari loiyóre zai fare. ချင်းမြို့များမှ oinnainno cóor ókkol óilde မြို့နယ်ရုံးစိုက်ရာမြို့များ ဖြစ်ကြသော yáni sibon taya asé de, héndilla cóor ókkol óiyore ထန်ချင်၊ ထန်တလန်၊ မတူပီနဲ့ မင်းတပ်မြို့များ ဖြစ်သည်။ Baki cóor ziín asé ín óilde ထန်ချင်၊ ထန်တလန်၊ မတူပီ၊ မင်းတပ် cóor ókkol ói. Tóile aijja sobok accíl de eddúr, acá gorí buzít faijjón. Beggúne like gorí aiben, share gorí aiben, subscribe goríte kiyó no búliben. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.